Nilip constituency keparlo Borjan Tokolangso Komol Hanse arong amekar Bibhas Hanse lapen Sangpi Sangrika Terangpi atum kachinghon asopi karlitang Urmika Hansepi arta ningkan 7 aphan miri hing kangsi bajok apran kedam nang. Birta kelongdun ateng ke Borjan Tokolangso Komol Hanse arong amekar inut arleng kesar Borsing Hanse arta 60 abangphu abang methang abiri along current mate miri hing apham ketot pen ajok Bibhas Hanse lapen Sangrika Terangpi atum asopi karlitang Urmika Hansepi kopai kelangno ajok miri hing kero pen apran dam nangjui. Karlitang Urmika Hansepi Rangsina LP School along ingdeng isi an lo kecharlidun bom pusi birta longponlo. Birta ketok bom ahut kelongpon alamthe ateng le pute karlitang Urmika Hansepi school kedun pen hem nanglerok pen Borsing Hanse ahem abiri kejui apor ahut biri arlo chainong bi nanglutver pu pen miri hing apham kebi ajok kopai kelangno pen karlitang Urmika Hansepi miri hing kangsi bajok apran kedam nang. Non birta keripdun long ahut anke Borpathar thana atum pensi cheparideng ponsi postmortem aphan Diphu Medical College and Hospital pontanglo. Lapen pham ketotvek Borsing Hanse aphanta non amat police ridengsi bipon nangkoklo pusi birta riponlong. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.